ឱកាសពីសំណាក់ Bhante លោកម្ចាស់គ្រប់អង្គ ដើម្បីបានឱកាសដឹកនាំស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាតិមោក្ខ សូមអារាធនានិមន្ត Bhante លោកម្ចាស់គ្រប់អង្គដែលបាននិមន្តមកហើយ ក៏តាំងចិត្តស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាតិមោក្ខ ដោយសេចក្តីគោរព និងដោយសេចក្តីចិត្តថ្លា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuppasatthā pana rasayati saṅghassa pattakallaṃ. Saṅgho upasatthaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Ca parisuddhaṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisessāmīti. Sabbe vasantaṃ sādhukaṃ suṇoma manasi karoma yassa seyyathā paṭisāvahā vikareyya asantiyā appattiyā, taṃ hi bhavitabbaṃ taṃ hi bhavena kho vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāva tatiyāhanusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāva tatiyāhanusāviyamāne sārāmino santaṃ ābādhā neva kareyya, doso hoti sampajāno musāvito. Kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sārāminena bhikkhunā āpannena vīsatipikkheṇa santi āpattehā vikātabbehā vikatāhi sabbaso hoti. Tathāyasmante puññāmikā catā parisuddhiyā, dutiyampi puññāmikā catā parisuddhiyā, tatiyampi puññāmikā catā parisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṃ hi evametaṃ dhārayāmi. Niccena tesa. Tathime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sikkhāsājīvasamāpanno yaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya antamasottariyañca. Yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā attānaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe āṭānāṭine rājānoceraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corosi pelosi mulahosi dhenusi se tathārūpaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā ambho purisa kantena iminā pāpakena dujjīvitena mattanti jīvitassāyāti. Iti ce tamanujātasaṅkappā anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamerayāññena dassanasamvutti careyya iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena gahiyamāno vā asamanugahiyamāno vā āpanno visuddhiyāpi kho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti aññathaṃ atthi māne asaṃvāso. Etattha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā pārājikā honti asaṃvāso. Dutiyampi puññāmikā catā parisuddhiyā, tatiyampi puññāmikā catā parisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṃ hi evametaṃ dhārayāmi. Pārājikoti so naṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sokavisuddhi aññātasupinatā saṅghādiseso. Viparena tena cittena metukammena saddhaṃ kāyassa sakaṃ samāpajjeyya hatthagāhaṃ vā venagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasana saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu attano na metukammaduṭṭhullāhi vijjāhi abhiseyya yathātaṃyuveyuvatamethunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu attano viparena tena cittena metukammassa santike attakāmaparicariyāya Pakaṇe pāricariyā naññametisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti. Metthānupasaṅkhātena saṅghāti seso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya atthāya ve purisamataṃ vataṃ jiyanta neve carata neve antamaso taṃ gaṇhekāyapi saṅkhāti seso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭaṃ karīyamānena assāmikaṃ aṭṭhatiṃsa pamāṇikā karitabbā. Tatetaṃ pamāṇaṃ dīghassa dvitassa vitatiyā sotantara bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhā sappārakkamānā sārambhā ce bhikkhū vatthusmiṃ appārakkamāne saññācikāya kuṭaṃ kareyya bhikkhū ve vatthudesanāya pamāṇaṃ ve atthakamāya saṅkhāti seso. Mohallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ karīyamānena sassāmikaṃ aṭṭhatiṃsaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ sārambhā ce bhikkhū vatthusmiṃ appārakkamāne mohallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhū ve anabhineyya vatthudesanāya saṅkhāti seso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dosaṃ dosaṃ āpaddetta amūlakena pārājikena appavānamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tattha aparena samayena samanuggāheyyamāno ve asamanuggāheyyamāno ve amūlakañca vataṃ adhikaraṇo hoti bhikkhu ca dosaṃ pattahhati. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dosaṃ dosaṃ āpaddetta aññāpikāya saṃ adhikaraṇassa kiñcitti saṃlesamātaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appavānamānaṃ imamhā brahmacariyaṃ samayena samanuggāheyyamāno ve asamanuggāheyyamāno ve aññāpikayañca vataṃ adhikaraṇo hoti kaccitti saṃlesamātaṃ upādāno bhikkhu ca dosaṃ pattahhati saṅkhāti seso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhittiyā saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇasammatiyā paggayha tatthāya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā samaggassa saṅghassa bhittiyā pārakame bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇasammatiyā paggayha atthāsi sametāyasmā tameno avivadameno ekadesabhāso viharati. Te evañca so bhikkhu bhikkhūhi vacamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanupāsitabbo tassa paṭinissaggeyya yāva tatiyañce taṃ paṭinissajjeyya iccettaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkhāti seso. Tasseva kha pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakkavītikā ekā ve dve ve tayo veti evaṃ vadeyyo: Me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacattha dhammaveti ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādiyā voharati ciṇṇati no bhāsati amhākapetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyā: Me āyasmanto va na ce so bhikkhu dhammaveti na ce so bhikkhu vinayaveti me āyasmanto nampi saṅghapeto racetha sametāyasmanto na saṅghena samekohi saṅgho samodamāno avivadamāno viharati. Te evañce te bhikkhū bhikkhūhi vacamānā tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanupāsitabbā tassa paṭinissaggeyya yāva tatiyañce samanupāseyyamāne taṃ paṭinissajjeyyuṃ iccettaṃ kusalaṃ no bhikkhū paneva duppacittikaṃ hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vacamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Memaṃ āyasmanto kiñci avacattha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmanto na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena bhagavato parisāyāti. Te aññamaññavacanena aññamaññavotthapanena te evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanupāsitabbo tassa paṭinissaggeyya seyyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccettaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkhāti seso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsakā pāpasamācārā tassa kho pāpakasamācārā Ye ca kulāni ca tiṇṇa duttāni disāni ca vasayanti, tasāpi kho bhikkhave evamassa vejaneyyo, āyasmā gokulā dussakkha pāpassa mācarā, āyasmatakkha pāpakassa mācarā disāni ca vasayanti, te kulāni cāyasmatā duttāni. Tasāpi kho āyasmā imamhā āvāsā āranti, idha vesanati. Evañca sāpi kho bhikkhave vacamino te bhikkhū evaṃ vadeyya, chandagimino cāpi kho dosagimino cāpi kho mohagimino tādisaṃ kāyā āpattiyā eke ca pappicchanti, eke ca na pappicchanti, tesāpi kho bhikkhave evamassa vejaneyyo, me āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagimino, na ca bhikkhū dosagimino, na ca bhikkhū mohagimino, na ca bhikkhū gokulā dussakkha pāpassa mācarā, āyasmatakkha pāpakassa mācarā disāni ca vasayanti, te kulāni cāyasmatā duttāni disāni ca vasayanti, tappakammāyasmā imamhā āvāsā āranti, idha vesanati. Camino tatheva paggaṇheyya, sāpi kho bhikkhave yāvatatiyaṃ samāno bhēditabbo tassa parinissaggiya, yāvatatiyañca samāno bhediyamāno taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalā, no ce parinissajjeyya, saṅghe disesā. Uddhaṭṭhā kho me anavāpatamāpattikā cattāro yāvatatiyā kāyassaṃ bhikkhū aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjiṭṭhā yāvadehañcānaṃ paricchāti, te tāvadehantena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ, parivutthaparivesena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumennāteyya. Ca na mennāto bhikkhū yathāseyya vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tathāsā bhikkhū ābudho bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ ābheyya, so ca bhikkhū anabhetoti ca bhikkhugirihā, ayaṃ tattha samijjhāya. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Hontu, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghe disesā disā anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu maṅgakāmena saddaṃ ekaṃ ekāya raho paṭicchanne dhammena saddheyyavacasā upasekkhati, saddena dhammena aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghe disesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭicchanna mennatanaṃ dhammena aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghe disesena vā saddheyyavacasā upasekkhā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo hayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchanna asaṇṇā hoti nirakkhamanīyaṃ arajakaṃ hoti maṅgakāmaṃ tutturihi vicchāhi abhisetaṃ. Yo pana bhikkhu saddaṃ ekaṃ ekāya raho nisajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upasekkhati, saddena dhammena aññatarena vadeyya saṅghe disesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭicchanna mennatanaṃ dhammena tabbo saṅghe disesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upasekkhā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyato disā anaṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Natthi tacīvarasaṃ bhikkhunā dusahaparama atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Natthi tacīvarasaṃ bhikkhunā upaṭṭhasmaṃ kaṭhine ekarattaṃ ce bhikkhu tacīvarena upavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā. Natthi tacīvarasaṃ bhikkhunā upaṭṭhasmaṃ kaṭhine bhikkhunā paneva agāracīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā gabbhameva kāretabbaṃ, no ce sappure purimañca parimuntena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ nikkhipiyyā saddeyyapi pacchaseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇaṃ cīvaraṃ dvipayya vā rājipayya vā agārapayya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro viya hoti bhikkhunā tacīvaro viya. Tañce aññātakā gahapati vigahapatānā vippahū ve cīvarehi abhihatum pāvareyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbyaṃ. Tato co uttaraṃ cetiyaṃ nissaggiyaṃ bhikkhuṃ pana ve uddissa aññātakassa gahapatissa vigahapatāniyaṃ ve cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthanaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhātisameti. Tattha ce so bhikkhu pubbe cīvare vikappahappaccayo sadhu vattamaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu pana ve uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatīnaṃ ve cetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthanaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ajjhātisameti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātetha upavassanti ekānati kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu pana ve uddissa veriyābhoggo ve tena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthanaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhātehīti. So ce tuṭṭhātaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā sadhutā evamassa vacanīyo: Nakkho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. So ce tuṭṭhātaṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto kacci veyyāvaccaṃ karoti veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko ve upāsako ve, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakāroti. So ce tuṭṭhātaṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi saññatto samaye cīvarena taṃ ajjhātissati. Te cīvaradekkhiṇā bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamatvā paṭikkhattuṃ chāditabbo sāritabbo. Atha me āvuso cīvarena detvā paṭikkhattuṃ chādeyya, me no sāreyya, me no taṃ cīvaraṃ abhinabhati. Yamhi ce taṃ kusaleno catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramattamhi bhūtena uddissa ṭhatabbaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramattamhi bhūtā uddissa tattha me no taṃ cīvaraṃ abhinabhati. Yamhi ce taṃ kusaleno ce abhinabhateyya, tato ce uttaraṃ veyyāmi me no taṃ cīvaraṃ abhinabhati. No ce abhinabhateyya, yadajjhā cīvaracetāpanaṃ āpannam, tattha samavikkattabbaṃ, tutto vā pahitabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnatthanatthaṃ tassa bhikkhuna kiñci atthaṃ anupādeyyaṃ, yantāyasmanto sakaṃ vivassakaṃ vinissati, ayaṃ tattha samīci. Paṭhamā. Yo pana bhikkhu kasseyya missakaṃ sannadhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakallakkhanaṃ elakalomena sannadhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sannadhaṃ kāreyamene dvike sattakallakkhanaṃ cetabbe, tatiyaṃ hatthitānaṃ catutthaṃ goccareyānaṃ anaticca bhikkhu dvike sattakallakkhanaṃ elakalomena tatiyaṃ hatthitānaṃ catutthaṃ goccareyānaṃ navaṃ sannadhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sannadhaṃ kārāpetvā chabbassa niddharitabbaṃ. Āvissa ca dve, āvissa ca dve, aññaṃ navaṃ sannadhaṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhu sammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdana sannadhaṃ pana bhikkhunā kāreyamene na purāṇasandhassa samantā sukkaṭavettati āditubbitu pāṇakaraṇāya, anaticca bhikkhu purāṇasandhassa samantā nisīdana sannadhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva elakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahitabbāni, paṭiggahetvā te yojanaparamaṃsahatthā haritabbāni, asante harake, tato ce uttaraṃ hareyya, asantepi harake, nissaggiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomāni duve bhayāverassa bhayo vā vicchedabhayo vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cāturupārajakaṃ uggaṇheyya vā uggaṇhābhayo vā upanikkhattaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ. Pana bhikkhu nīnappakārakarūpāya saṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnappakārakaṃ kāyavākāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Koseyavako dutiyo dasahāparamaṃ atirekapatto tirītabbo taṃ atikkāmayato. Onappañca paṭṭhānena padakkhiṇaṃ aññañña vā padaṃ chetabbaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhu na sabbattha bhikkhu pārajāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhu pārajāya pattapālayanto, so ca tassa bhikkhu napati, ayaṃ te bhikkhu pattayeva bhedane yadiṭṭhitabbo'ti, ayaṃ tattha samayā yānīkappaṇṇatane parisāyanīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ, sabbena ve netaṃ tilamathūpanītaṃ, tāni pattakahetvā sattaha parāmasaniddhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ attakāmayato sakamhānanti bhikkhunā vassikasarīkacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Atha me sose sakamhānanti katvā nivesitabbaṃ. Āriṇacca me sose sakamhānanti vassikasarīkacīvaraṃ pariyeseyya. Āriṇattha me sose sakamhānanti giyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kappataṃ anattamanā acchādeyya vā acchādepeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samassataṃ viññāpetvā tanavāyehi cīvaraṃ viññāpeyya, nissaggiyaṃ. Yo pana aññātako gahapati vigahapatāne vā tanavāyehi cīvaraṃ viññāpeyya, tattha ce so bhikkhu pubbe appavārito tanavāye upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaramaṃ uddissa viyyati, āyatañca karatha suppavāyitañca suvilikhitañca suvitacchitañca karatha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimataṃ anupattacceyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anupattaccheyya, antamaso panapatamātampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tasāha na kataṃ gati, katimissa paṇāma pacceyyā. Ācikkhamaññamānena bhikkhunā pattakahetabbaṃ, pattakahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṅkappanaṃ kattikappanaṃ nikkhipaṇṇaṭṭhāni āraññikāni sampaṭibhayāni. Tathārūpe so bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno thanaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ uttaraghare nikkhipeyya, seyyathā ca tassa bhikkhunā kaccitvā pacceyyā, tena cīvarena vūpavāseyya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vūpavasitabbaṃ. Ye aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnasaṅghe gilāpaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddhaṭṭhā kho āyasmato tassa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha pārisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇheyya, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvīti pācittiyaṃ, amāsāvīti pācittiyaṃ, bhikkhupisaññī pācittiyaṃ, anupasampannapadassa dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mēhukemena sahaseyyaṃ kappeyya. Yo pana bhikkhu methukemassa uttarichchapaññaviccehi dhammaṃ deseyya aññātavuññāya purisavaggaheṇa, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpataṃ anupasampannassa āroceyya aññātabhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vatthuvaṃ khaṇeyya vā khaṇapeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvītavaggo paṭhamo. Puggala tiyaṃ, aññāvedake vehessake pācittiyaṃ, ujjhāpanake khayyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā petāṃ vā bhiṃsaṃ vā gacchaṃ vā ajjhokāse santharaṭṭho vā santharapīṭho vā tappakamantāni vā uddhareyya uddharapeyya anappucchaṃ vā gaccheyya. Yo pana bhikkhu saṅghike vihareseyya santharaṭṭho vā santharapīṭho vā tappakamantāni vā uddhareyya uddharapeyya anappucchaṃ vā gaccheyya. Yo pana bhikkhu saṅghike vihareccāna pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpagaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambhedo bhavissati so pakamassatīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kappetaṃ anattamano saṅghikā vihāraṇa katheyya vā. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakariyaṃ āhaccapattakaṃ mañcaṃ vā petāṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipaccheyya vā, pācittiyaṃ. Mohallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yāva dvārakassa akāladappanāya ālokasandhiparikammāya appahareti ṭhitena attadātabbaṃ, tato ce uttaraṃ appahareti bhedetā attadāheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnasampāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattakaṃ vā sañceyya vā saññāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtikamavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato pācittiyaṃ, sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyā āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamatvā bhikkhuniyā āvatteyya aññātasamayā Āyatito bhikkhu bhikkhuniyā āvattantete pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññātaparivātakā pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sampayāve sampipāyāve pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya antamasottaraṃpi aññātasamayā pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo saddhakkamaniyo hoti bhikkhu sāsaṅkaṃ sammatā samparibheyyo, ayaṃ tattha samayo. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya ekanevaṃ abyūheyya uddhaṃkimmīnaṃ tiriyantaraṇāya pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu cinnaṃ bhikkhunīparipācataṃ pāṇāpātaṃ bhuñjeyya aññātapupphanibhāgī samārampi pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ ekaṃ ekāyaraho niseccaṃ kappeyya pācittiyā. Āvattavaggo tatiyo. Akiḷiṇena bhikkhunā uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyā. Kaṇṇabhojane aññātasamayā pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo kiḷiṇasamayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo adinnakammanasamayo nivibhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo paramparabhojane aññātasamayā pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo kiḷiṇasamayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kallaṃ appakataṃ puvehi vimantehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā tato uttaraṃ paṇiggaṇheyya pācittiyā. Dvāre pattapure paṇiggahetvā tato nihirattha bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yaṃ pana bhikkhu patto ve pavāretvā anantaratthaṃ khaddanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā. Pana bhikkhu bhikkhuṃ pattavaṃ pavāretvā anantarattena khaddanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda ve bhuñja veti cena asaddhane bhikkhu bhattassaṃ pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu vikāle khaddanīyaṃ vā pācittiyā. Yaṃ pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khaddanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyā. Yāni kappānatāni paṇītabhojane nissayati tassa paneva nītaṃ tilamadhupanītaṃ mañjamaṃsaṃ khiranteti. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni akiḷiṇo bhuñjeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu attānamukhadhīraṃ āhāraṃ āhareyya aññātaudakaṃ tena pana pācittiyā. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribhājjikassa vā paribhājjikāya vā sahatthā khaddanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā teyya ehāvusakimaṃ vā nikkhimaṃ vā pānīyapavisesamatthetassā depetvā vā adepetvā vā uyyojeyya kacchāvusānamatteyya saddhaṃ katvā vinissajja vā pasuhatthete etadeva paccayaṃ karatvā anaññā pācittiyā. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anubhāgacca niseccaṃ kappeyya. Pana bhikkhu methukimena saddhaṃ rahappadejjhane āsane niseccaṃ kappeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu methukimena saddhaṃ ekaṃ ekāyaraho niseccaṃ kappeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu nimantattā sabhatthasamaye santaṃ bhikkhuṃ anabhojja puripatthaṃ vā paceyya aññātasamayā pācittiyā. Tatthāyaṃ samayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Akiḷiṇena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇasādhitāpi aññātapuṇṇapavāraṇāya aññātaniccappavāraṇāya tato ce uttaraṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senādasenāya gaccheyya aññātadatthārūpapaccayā pācittiyā. Seyya ca tassa bhikkhunā kacchiteva paccayā senaṃ gamanīyā dvirattatirattena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vaseyya pācittiyā. Dvirattatirattañca bhikkhu senāya vasamāno anekasassaraṃ vā gaccheyya pācittiyā. Acelakavaggo pañcamo. Aṅgulipatodake pācittiyā. Udake hassadhamme pācittiyā. Anantariye pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhumasampeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu akiḷiṇo visevane kaccittaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā pācittiyā. Yo pana bhikkhu araṇṇadhamme sannāhayeyya aññātasamayā pācittiyā. Yadiyatthu misasissakamahaṇe vāsanassā paṭhamamisaṃ icceति athatiyamisaṃ uṇhasamayā parālahasamayā kiḷiṇasamayā kammasamayā vetavuttisamayā ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralibhanaṃ dānaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ āditabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kaḷāsamaṃ vā ananti ca bhikkhu dānaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sakkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvarampi kappetva apaccuddherakaṃ paribhuñjeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā apanidheyya vā apanidhappeyya vā antamasohasso bhikkhopi pācittiyā. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcañca pānaṃ jīvitā voropeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu cinnaṃ Yañca pana bhikkhu cina yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ paṇāgameyya okāṇeyya pācittiyā, yañca pana bhikkhu bhikkhussa cinaṃ duṭṭhullaṃ āpataṃ paṭicchādeyya pācittiyā, yañca pana bhikkhu cinaṃ ūnavassaṃ tivasaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, tassa pācittiyā. Yañca pana bhikkhu bhikkhusaṅghassa cinasutaṃ saṃvidheyya ekatthena maggaṃ pariyebbhajeyya antamasokamantaraṃpi pācittiyā. Yañca pana bhikkhu metukimanasutaṃ antamasokamantaraṃpi pācittiyā. Yañca pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āciṇṇomi, yathā yame antarāyikadhamme, vata bhagavatā parisevataṃ niraṃ antarāyiyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: me āyasmā evaṃ avaca, me bhagavantaṃ abhicikkhānehi, sādhu bhagavato evaṃ vadeyya: anekapariyāyena āvuso antarāyikadhamme, vata bhagavatā alañca pāṇāti parisevatā antarāyiyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samānopisittabbo, samānopisiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaccheyya pācittiyā. Yañca pana bhikkhu cinaṃ tathāvidhinā bhikkhunā akaraṇodhammeha tatthatthaṃ appaṭinissaṃ cinasutaṃ sambhuñjeyya visaṃ vaseyya visāha viseyaṃ kappeyya, dhammo natthi. Sopi ce evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āciṇṇomi, yathā yame antarāyikadhamme, vata bhagavatā alañca pāṇāti parisevatā antarāyiyāti. Evañca so samaṇo tisso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇo tisso niyyo: me āyasmā evaṃ avaca, me bhagavantaṃ abhicikkhānehi, sādhu bhagavatā abhikkaṇhanehi, bhagave evaṃ vadeyya: anekapariyāyena āvuso samaṇo tisso antarāyikadhamme, vata bhagavatā alañca pāṇāti parisevatā antarāyiyāti. Evañca so samaṇo tisso tatheva paggaṇheyya, so samaṇo tisso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: ācikkhate āvuso samaṇo tisso, na ceva so bhagave satthā āpattisettabbo. Yampi caññe samaṇo tisso labhante bhikkhūhi sataṃ viradattiratthaṃ sahaseyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinaṃ tathā nissaggaṃ samaṇo tisso upalappeyya vā upaṭṭhappeyya vā sambhuñjeyya visāha viseyaṃ kappeyya pācittiyā. Esa pana kavako paṭhamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahatthumekaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: na tāvāhaṃ āvuso etasiṃ sikkhāpade bhikkhuṃ ñātaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyā. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha samicce. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Gabbhanimehi kaṭṭhinokkhaṭṭakehi sikkhāpadehi uddhatehi yāvadeva kukkacāya paṭhavīvāṇanake pācittiyā. Yo pana bhikkhu anabhīsamesaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Itineva kho ahaṃ cināmi, ayampi kālatthumusso tathāgato sutapariyāpanno anabhīsamesaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhuṃ añño bhikkhu cineyya, nisso na pubbaṃ iminā uddissamāne gabbhanaveto bhuyyāti. Na ca tassa bhikkhuna aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpataṃ āpanno tañca yathādhammaṃ kāretabbo, uttarañca samāho āroppitabbo, tassāti āvuso āroppitassāti dvaratthaṃ. Yaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhakatvā manasikarosīti, idaṃ tassa Yo pana bhikkhu bhikkhussa pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppato anattamano talasatthakaṃ ugghireyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghe disissena anuddhaṃseyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu saññañca uppādeyya etassa muhuttampi appasso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyā. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chanda yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyā. Yo pana bhikkhu tiyā pācittiyā. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ dānaṃ pakkameyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ tathāpaccaggeyya, na dhammaṃ āpajjeyya, yathā suṇantaṃ bhikkhuṃ saṅghe gallabhaṃ pariṇāmatīti pācittiyā. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññoghatiya samuddepi sassā anantaratarake pubbe aparisaṃvidito aṭṭhaggaḷaṃ aṭṭhakameyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasamanthaṃ vā aññatā acchirame vā acchivasatto vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyā. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasamanthaṃ vā acchirame vā acchivasatto vā uggaheṭṭhā vā bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha samicce. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchaṃ vikalakamaṃ paviseyya aññatā tathārūpā. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyā. Navaṃ pana bhikkhunā macchaṃ vā petaṃ vā kāriyamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbaṃ sugatakulena aññatā heṭṭhimāya ananeyyataṃ aṭṭhakameyyato chedanakaṃ. Yo pana bhikkhu bhaññaṃ ve bhittaṃ ve culaṇatthaṃ kārabheyya uddilanakambayyatti yaṃ nisedanaṃ pana bhikkhu na kareyya mānena pamāṇikā karitabbā tatidhaṃ pamāṇadhikā sā dvevidattiyā sukatavidattiyā tiriyanti yatthaṃ tassa vidatthi tattha kāṇopanisādaṃ pana bhikkhu na kareyya mānena pamāṇikā karitabbā tatidhaṃ pamāṇadhikā sā ca tassa vidattiyā sukatavidattiyā tiriyanti vidatthi yatthaṃ attakāmayato chetanakambayyatti yaṃ vassikasarikaṃ pana bhikkhu na kareyya mānena pamāṇikā karitabbā ca vidattiyā sukatavidattiyā tiriyaṃ adhatti yatthaṃ attakāmayato chetanakambayyatti yaṃ. Yo pana bhikkhu rikaṃ ve chetanakambayyatti yaṃ tatidhaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇadhikā sā navavidattiyā sukatavidattiyā tiriyañca vidatthi yadidaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo. Navamā uddhatakā āyasmatā dvenavo te paccatte yadhamme tatthāyasmante dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhā, pārisuddhetthāyasmantā tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmantā cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthata ghataṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatapāṇikahetuṃ ghatañño vā bhuññañño vā pāṭidesetabbanti na bhikkhunā kerihaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ. Bhikkhu paneva kulesu nimantitā bhuñjitā tathā ce bhikkhu nevaṃ sasāmena rūpādito hoti idha so paṇḍitā idha uṭṭhānadittāti bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāditabbā apasakkatvā vā paggaṇheyya vā bhikkhu bhuñjati ca ekassapi ce bhikkhunā na pāṭideseyyā taṃ bhikkhunaṃ sakkatvā vā paggaṇheyya vā bhikkhu bhuñjati te pāṭidesetabbanti bhikkhūhi kerihaṃ āvusothamaṃ apaccamaha asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesameti. Yāni kho panitāni sikkhāsamatāni kulāni yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhāsamatesu kulesu ghataṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatapāṇikahetuṃ ghatañño vā bhuññañño vā pāṭidesetabbanti na bhikkhunā kerihaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesameti. Yāni kho panitāni āraññikāni senāsanāni sāsaṅkasamatāni pana bhikkhu tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ ghataṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā aciraṃ vā sahatapāṇikahetvā agilāno ghatañño vā bhuññañño vā pāṭidesetabbanti na bhikkhunā kerihaṃ āvusothamaṃ apaccaṃ taṃ pāṭidesameti. Uddhatakā āyasmatā cattāro pāṭidesanīyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhā. Āyasmantā tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmatā pañcasattatisikkhāya dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalāni visesameti sikkhā karaṇīyā parimaṇḍalaṃ parūpesameti antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā saparicchannā antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā susaṃvattā antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā susaṃvattā antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā akkhatacakkhu antaraghare karaṇīyā akkhatacakkhu antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā na ukkhattakāya antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā na ukkhattakāya antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamā. Na ujjagghikāya antaraghare na ujjagghikāya antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā appasatto antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā appasatto antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā na kāyapaccaḷākā antaraghare karaṇīyā na kāyapaccaḷākā antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā na bahupaccaḷākā antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā na bahupaccaḷākā antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā na sesapaccaḷākā antaraghare na sesapaccaḷākā antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā. Ujjagghikāvaggo dutiyā. Nakkhappakato antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā nakkhappakato antaraghare karaṇīyā na akuṇṭhito antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā na akuṇṭhito antaraghare nisajjisameti sikkhā karaṇīyā na ukkuṭikāya antaraghare kāmesameti sikkhā karaṇīyā na pallatthikāya antaraghare karaṇīyā chābhisaṭṭhesarūpā sakkaccaṃ pattaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā pattasaññe pana pattaṃ paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā samāsopakampanā pattaṃ paṭiggahesameti sikkhā paṭiggahesameti sikkhā karaṇīyā. Khampakavaggo tatiyā. Sakkaccaṃ pana pattaṃ bhuñjisameti sikkhā karaṇīyā pattasaññe pana pattaṃ bhuñjisameti sikkhā karaṇīyā sapattena pana pattaṃ bhuñjisameti sikkhā karaṇīyā samāsopakampanā pattaṃ Haraṇīyā nattho pātā apatiṭṭhā pāṇabhātaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā no soppaṃ vibhajeyya naṃ ve āyatanaṃ paricchāti samiddheyya kammataṃ upādiyyāti saṅghā. Haraṇīyā no soppaṃ ve āyatanaṃ ve akileno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāma iti saṅghā. Saññe parisāpāṭaṃ ārogissāma iti saṅghā. Haraṇīyā nete mahantaṃ kavāḷaṃ karissāma iti saṅghā. Haraṇīyā parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāma iti saṅghā. Haraṇīyā sakkacavaggo catuṭṭhāne anāhaṭe kavāḷe mukhadvāraṃ vivarissāma pahāṭṭhamukhe pakkhepissāma iti saṅghā. Haraṇīyā napaṇḍu Haraṇīyā napaṇḍuke pakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na kavāḷavācitakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na āvakkanakāḷakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na hatthaṇḍathūnakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Kāraṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā kavāḷa Haraṇīyā kavāḷavaggo pañcamo nisāro sūrokāḷakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na hatthaṇḍalehakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na pādaṇḍalehakaṃ bhuñjissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na āhaṇḍalehakaṃ Haraṇīyā na sāmisena hatthena pāṇayattharakaṃ paṭiggahessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāma iti saṅghā. Haraṇīyā samatthaṃ sabhojanapāṭisaññuttaṃ nakkhattappāṇesa akilenassa Haraṇīyā na daṇḍapāṇesa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na sattapāṇesa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na āvuṭṭhapāṇesa akilenassa Haraṇīyā sūrosūrovaggo chaṭṭhānapādukārolahassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na uppahānarolahassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na yānagatāssa akilenassa Haraṇīyā na sayanagatassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na pallatthikāyanissānassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na ākantassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na vecissānassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na chamāya nisīditvā āsane nissānassa akilenassa Haraṇīyā na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nissānassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na ṭhitā nissānassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā na pacchātā gacchantā puratā gacchantassa akilenassa Haraṇīyā na appaṭṭhena gacchantā paṭṭhena gacchantassa akilenassa dhammaṃ desessāma iti saṅghā. Haraṇīyā saññuttaṃ na ṭhitā akileno uccāraṃ ve passāvaṃ ve karissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na harite akileno uccāraṃ ve passāvaṃ ve kheḷaṃ ve karissāma iti saṅghā. Haraṇīyā na udake akileno iti saṅghā. Haraṇīyā tayappakiṇṇakā na ṭhitā pāṭukavaggo sattamo uddhaṭṭhakā āyasmantaṃ pañcasataṃ dasekheyya dhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhā. Tatiyampi pucchāmi pārisuddhetthāyasmantaṃ tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Sekkheyya na ṭhitā ime kho panāyasmantaṃ satthā adhikaraṇasamathā dhamme uddesaṃ āgacchantaṃ uppannūpannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhā vinayo ṭhitabbo amūḷho vinayo ṭhitabbo pariññāya kāretabbaṃ. Yebhuyyassaṅgha tassa pāpāyassaṅgha tena va dhārakataṃ uddhaṭṭhakā āyasmantaṃ satthā adhikaraṇasamathā dhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhā. Pārisuddhetthāyasmantaṃ tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhamme na ṭhitā uddhaṭṭhakā āyasmantaṃ niyyānikaṃ uddhaṭṭhā cattāro pārājikā dhammā dhamme uddhaṭṭhā dve aniyatā dhamme uddhaṭṭhā dasaṃ nissaggiyā pācittiyā dhamme uddhaṭṭhā dve navuttarā pācittiyā dhamme uddhaṭṭhā cattāro paridesanīyā dhamme uddhaṭṭhā pañcasataṃ dasekheyya dhamme uddhaṭṭhā Ettakattassa bhikkhave tassottakattaṃ sutapariyāpannaṃ anupadamisaṃ uddesaṃ āgacchati. Tathāpi vesamaggahisamodamānehi avivadamānehi sikkhitabbantaṃ vattharati so na ṭhito bhikkhu pātimokkhaṃ na ṭhitaṃ. ណា ខ្ញុំកណាសូមអធ្យាស្រ័យពីសំណាក់ភន្ទេលោកម្ចាស់គ្រប់អង្គ មានការដឹកនាំទៅហើយ មានការខុសកន្លែងណា កិច្ចបន្តសូមរត់និមន្តភន្ទេលោកម្ចាស់ តាមចិត្តកម្មាទោស និងផ្សព្វផ្សាយមេត្តាចិត្ត Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง សូមឲ្យមានសេចក្តីសុខ ឲ្យមានសេចក្តីក្សេម ឲ្យមាននូវសេចក្តីសុខ ចូលទុក្ខឯណា ដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លាមភ្លាន់ហើយក្នុងព្រះពុទ្ធ ព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃ ព្រះពុទ្ធ ព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា។